Cormac leir mé leat ar Raidió beagnach trí seachtain ó hin agus ní raibh nuacht mai agat maidir leis an gcór chuige a bhí an do soláthar Scoileanna tAire leibh Gaeilge nua nó Gaeilge Coláiste nua ach ó hinne le tá nuacht mhór fógartha ag Joe McHugh an tAire Oideachais agus Scoileanna nach bhfuil? Yeah, down on tAire is straight Sprioc ógurt is é sin go níon fi an líon dátaí atá freastal ar an Oideachais Gaeilge Ros Muc an Gaeltacht le dúbalt. Is fógar saachsuntasach atá an, is fógar dearfach atá an, ach níl annach fógar. Níl éon Sprioc dáta leirta leis, níl annach tús próisis, agus le próisis a bit a bhíon sa gceiste sin bhain is próisis fadálach agus uaireanta costa a bhíon an. So ní féidir ará cínar a gur fion próisis sin a gríoch, cén suirt crup a bhochan, cén suirt scála ama, más éon scála ama a bhochan. Agus fiúir an bhainte sin ó héh an scála ama. Tá annach chuid caint déanta le déanaí ó héh cinál an stad cuas ag aircú foran nua le Gaeilge ach an puinte atá á dhéine ag de hagras Gaeilge ná céir is fiú Sprioc go féh an géad a bheith agat mór bhfuil éon dáta luaite leis an Sprioc sin a bhaint amach détí gomach nach buin fiad Sprioc sin amach a riamh ach bhil chud fósaclí leis an rud atá fógartha. So cai mise ará tá go minic dín polytóí fógraí agus tá teánig seach sin ráite is fóga dearfach atá an agus baile feicáil cadiiciúcias. Tá a gom nar míon cuarlacán ar bun ag an Roinn Oideachais go dógann sé bhád agus leis na páirtithe Labhair go Derfin go seans má an go béh sé níos mó ná bliain nó níos mó ná sin sort mé an policy nu a bhaim, ach an is go cána mé sé an cuarlacán ag tarlú? Tá sé gceist go do sóí an céad céim le crinú leis na páirtithe Labhair san áireach. Mar sin ní ba an céad céim agin an sin ach céin a céimena atá le leanúnta níl sin, níl fiú na céimena sin ibrí amach go fóil. Tá man díreach ag an stad bhfuil an tAire tríis an fógar a dhéanamh agus níl ólas breise faoin céad céim eile nó céad cófádas a thóga sin nó aon rud eile den cinál sin. Níl na freigraí sin hagan. An sílan tú go bhfuil seans má an go dóghaí sé timpeall bliain in áit le roinnt blianta chun an policy thógáisteach? Brahann sé an dagan na páirtí Labhairtha ar fad ar cóhiiscint faoi codatá le déanamh chuna sé seo a dhéanamh a gceart agus mór mai se dubh agus tá agus soléir mór mai daoine ar aon intin faoi seo tuga sin níos mháma comá lei sin má tá rialtas nua a gcuileadh agan sa saoire agus má tá aire Oideachais nua ceapaí ba go leor ag bra ar cá mai an cóirlachan an próise seo ag si ar liste tionscnamh an aire má tá sé bar an liste cínta ceróise leis an próise bheith chuirigh níos tapúla ach mór mai déiteach gomach gá bbliain mar sinnte i gceist. Ní bhíon aon cinál teoran leis an méid ama a déiteach na próise sin thógáil fé go méid ama a thógte ar an réaltas an bhile lasathe a thuirt isteach. Bhí blianta fada i gceist an sin gan mór an gá leis an bhfuil agus mar sinnte. So tá súlagan tuairtrin próise seo ba an first Pátrúnachta i lá an éinig tá muide ag éilemh le fada an lá go ndéon fi policy gon córas Oideachais an réamhscoil go dtí an óscoil a chur bríoch agus níos táchtaí ná sin go ndéon fi freastal níos fearr ar an éilemh atá an don Oideachais Gaeilge ag an mun levéil ach ag an mean levéil ach go háirithe tá nílach duine tá níos lúna duine
as trúr an adulti fastal bhunscoil an Gaeilge in an fastal meanscoil to Gaeilge agus is 5 war I sin ó haimh dot servisi Lábhair múnú le Gaeilge Lábhair todhchaí na teanga go generalta agus mar sinnde. But commons bheith dearfach agus tá tú ggéir bheith an play leis na dúchláán practicúla sin seachas nach mai an deis agad ar churbet na rudí seo ar chur Sprioc. Agus a ggóchéoch todhchaí agus stádas na Gaeilge. Atín an na náisiún aontaithe go mbíonn teanga ar bith I Mhór má tá níos lú ná 100,000 cainteoir sa teanga sin. Má táid a caint ar blian amach anseo go mbeidh 150,000 dalta a freastal ar an Oideachais Gaeilge. Déanann sé sin an cóthaíochtú an leis an teanga an éagsúil bhog an bhog stádas níos mó ag an teanga bhog freastal níos fearr ar éileamh na dismóid an Oideachais Gaeilge agus bhog todhchaí níos láidir ag an Gaeilge agus cóthaíocht níos fearr san Oideachais go generalta marial. Tá policy den Oideachais Gaeltachta a chur bhaim inis agus tá ba sítan inis ag leanúint an córs ná riire atá an sna Gaelscoileanna inis agus is má sin an chobidirgus agus a riile. But leis an líon scoilna lán Gaeilge ás ba muta in an dúr was Jack ar an céim eile freastal ar an éileamh nuair a bhaid éileamh an dó agus mar sinnde. Lá mé leat faoi seo cúpla óra faoin líon Gaeltachta Eanáir. Honning mé tuairt éigen an teachanta caite ina Nuairt Joe McHugh nó Raidió bhfuil sé planáilte ag an Roinn Oideachais agus Joe McHugh go mbeadh Sprioc de 250 dalta ag freastal ar Gaeltachta nu ionascoil nos glófried. Was sin cloiste go fashion? Tá sin mar cuid den ráiste agus den ógur atá déinte ag an aire. Is rud dearfach atá an five fins in an a chud cancer mór chimpel na tír ná nach muinen tú an cinál critical mass sin amach malia nó a cancer chimpel na tír fo Gaeilscoileanna beint mo péra achub an but ní foch a rohan dalti agus sa cancer sin go moch si den an freastal ar an éileamh atá an dó. Mór bhfuil a bhóhan daltaí agus fair cost Coláiste lú mar hampla. Ní le Gaelscoileanna nú nágan buníú aonad, bhí annach chud 5 leis an aonad sin le blianta nuas agus tá an bhforas Pátrúnachta tréisteach agus gcontaetha leis le daltaí sin agus mar sinnde. But leis an Sprioc sin, leis an líon daltaí sin a bheith níos ísle, tá seans níos fearr ag bailte de cinál chun dalgan an rá Gaeltachta a bhaintteach don todhchaí. They tugan an fógar seo agus is fógar dearfach atá an, but tugan se roiínach tugan se díra céistó a ógart nach mai ein Gaeltachta ag oscat an fihe. So bhealach fí an seans ag an aire é seo a thuirtas Jack. Sulir genú an cinenne nach bunó fi ein Gaeltachta, a brunne sé an cinenne gan ein Gaeltachta a bunú agus an sin cin sé na nósta imachta nó na Spriocanna a ahrú iníl gan fógar dúlta go bheith déinte ag an aire agus mac an miom dúlta go agam fri sin, but is sin ní na férachaí genú an fógar seo leistigh de debt lá iníl ó dúltú don sé iiritas arna an first Pátrúnachta Gaeltachta náslá a bunú. So an éagal Gaeltachta nu bháid nó nachhfuil tá méid orthe go ceistení a ceann fao céin fá nar bhach sé ag Gaeltachta a bunú. Am ná clé is sé go háirithe maiall an cantar sin bhí an éileamh is mó a cantar sin a Gaeltachta, bhí na céad bhótaí agan an sin, bhí an critical mass agan an Gaeltachta a bunú, bhí sé deceirt ag an Roinn Oideachais a scoil míle dalta gearras dús in a gácuid, scoil me an bhirla agus scoil an Gaeilge a bunú,
ach ní siad hééis sé sin dhéanamh níl an tAire hééis gníomhú agus in áíir agus Joe McHugh annach chud fóg dearfa go déanta aige ach an rud atá castáil ó his Mhór agus a phobal na Gaeilge agus ón teanga ná bartar ar bríthir agus tá Joe McHugh bhd níos lige barta dhéanamh ar brithe fríir. Tá an policy nniu I bhaim ag an muna bhéil an bhfuil? Nuair dearann tú an policy nua, so tá rudí obviously agsúil ar bhealach ag an muna bhéil, so tuas go dtí seo nuair bh ceantair ag fáil bunscoil nua 6 rang. So sin gá rang go níon an bheag go níon an bhór rang a héana agus an bhealach ar fad tuas tríd. Tuas go dtí seo bh an bua ag Pátrún do Scoil meanmhéile nó lán Gaeilge. A níos tá an próise sin afrathe má aimmuid a rohan takeíocht don Oideachais lán Gaeilge ach go mín an bua ag Pátrún meanmhéile mar hampla Educate Together nó na ETBs. Gearg siad bh Scoil meanmhéile budathe agus sin. Lasig siad an próise sin mar breúin first Pátrúnachta go ndéanfaí freastal ar an dáhad sa cáistrin. So seacha scoil a bháin meanmhéile ar 6 rang go ngearfaí suas an scoil sin a níis ina gácuid go má bunscoil meanmhéile updrang agus Scoil lán Gaeilge updrang bunathe ag an am céine. So tugair sin is seach ach ní an tAire sásta an cíl céine a chur an bhaim ó thaobh na Gaeltachta nua nó mar sinnta ag an meanna bhéil fóir agus tá sé andeachar ghlacha le sin mar inis táid a breitnú ar blachlé is sé áit mai breis agus míle dalta ag freastal ar an trí bunscoil céim go na scoil na sin scoil malóga ag fás léihí agus ní léon Gaeltachta an dóibh. Ní léon spás a chláiste ón léon spás a chláiste ísagan ní léon spás a Gaeltachta an férsig. Carmachí na dalta sin agus teach sa córas meanmhéile. Ní sé sin ag teach le polas an stát ó thaobh Kirk an cín na Gaeilge an líon caiintúirí ardú. No ní sé teach le spirit an ógra seo atá déanta ag an aire. So mar derm se ceiste tá an seo ná bhfuil Joe McHugh a ghfuil bartaí inmh ar bríthir nó an héine an céad ar Oideachais eile barta ar bríthir. Thug Joe McHugh fá nar thug sé ahantas ifigil do Gaelcláiste nua I maidir clia sé? No. No, okay. An bhfuil sé ré léic sa gear terme a bheith ag oscail Gaelcláiste nua an de bhar go bhfuil aspa múnseoirí atá ná feimú trí bhain na Gaeilge in ábhar áirithe? Le ceadam an ceist a choráisiirt an bhfuil sé Raidió go maiid i bunú scoil na meanmhéile nuair bhfuil gantain na smúnseoirí an dóibh. Thula mé go bhfuil sé gohfuil an feib níos measa a rís a scoil na Gaeilge an bhfuil? Breathann sé go mór ar an gás. I mean, secondmuid tríd an choras mean Gaeilge agus ní méid muomh as an first Pátrúnachta ach tá sé ag líle cíal go má Pátrún lán Gaeilge ar Scoilna lán Gaeilge in an dúr was teachins an cinál níos sin a bhfuil muid ag feimú ó thaobh múnsaí airciúil le Gaeilge ó thaobh teacht ar na daoine sin atá ag castáil leis na foilúnta sin a líne. Níl sé éasca múnsaí atá cálathe na hábhar ag go muna nó ag go meanna bhéil agus go mbeadh Scoil na Gaeilge airciú ach go mud is íomh an dearfach marall go mín muide ag lé leis na daltaí seo in ar Scoil na féin agus sin bí muid lé lo bí muid ag búla lo agus iad ag stadéir na Coláiste triú le bhéil ag dína teaghálacha ag chuirnúil dóibh céine deisina tá acu tugann golóir acu amach a cleachta bún teorta nó ar tAire ibre in ar gcuid scoilní agus an sin tugann siad amach agus bíonn siad a ggéire obair in ar gcuid scoil na féin. Bís nach mo an líon céim sin ag Pátrún eile in san tír. So is buntáiste é sin atá ag ar Scoileanna féin agus clúisá béidir nach bhfuil an aib códonna sin ag Scoilna de chuid an first Pátrúnachta. Tá an na deis an seo bartaí into ar bríthir ó thaobh fógra an aire. Má chuirtear policy don Oideachais lán Gaeilge le chéile atá cuimseach a bhfuil na hachfaní ag dul
dó ó híh Oxford agus Fern agus Servi si teachíochta do Scoileanna agus mar sinnte mátá Spriocanna ó híh an líon scoil alán Gaeilge ás mátá nós na imachta fi connotation a bhaintteach agus mátá Sprioc dáta fi céanúir a bhaí na Spriocanna sin amach tá anna seans agin an cóhéocht umláin a bhainean leis an teanga a athrú agus a athrú ar bhealach an dearfach so tásúlatí go gurfií an obair sin a gríoch go tapig go mai sé cuimseach go gurfií a bhaid mé an bhealach an a céimú agus cliste le takeíochtaí an stát mar atá tAire leis an policy agus Gaeltachta agus go gafií leis an choras umláin an Gaeilge le takeíochtaí breise ag achant go pobl nuachtanga atá an agus bhfuil dúshlán breise i gceist a bhór.